Kung mag-isip niya ito, malas. Bulungin ko kaya sa balak. Ini gua lagi citra, gua ada citra nih. Keluar kapan? Tahu. Besok orang mah cuman itu kan kagak nyambung. Cuman terus ya ambil kedua. Cuman beberapanya kamu belum mana ngomong gini aja. Beda aku kenapa sakit dan habis. Enggak salah, Pak. Lagi bercanda kayak gitu deh. Ya. Iya betul jawaban. Kagak nyambung itu kayak ambul. Rokok taruh meja ya. Iya, kapan datang ke rumah dia. Ini kan weh. Buat apa sih? Kadang juga panas oke, ada besi. Pulang putin mau. Boleh. Apa kan bisa ngomong. Emang udah penyakit masuk kena. Ya. Ulah. Kena, udah itu marawan. Kemarin saya mau rokok bekas. Sama kan saya ngumpul. Oh. Gering mah. Hese. Dia takut. Itu sih bukan nemu namanya, Pak. Saya emang enggak ada di teleponmu kok enggak ada. Udah omong kesana. Gering mah panik. Coy, namun geus geuring mah Ya, cukup. ganti. Tuh, kurang teh peci gua tuh. Kenapa? Itu gitu. Anda ya, WK. Kamu cukup bingung. Udah. Ya pindah kali gitu ya. Cara paman pindahan. Sudah ada pulang putih naik los. Matak dari empat. Orang matak pindah semua. Kamu boleh orang. Kesel gitu. Diajak ke sa Hah? gua kan Bapak kemana? pindahan. Kemana? Ada Balik jam berapa? dua apa jam berapa? Kurang lebih tinggi mah. Istirahat nah. Jadi tanggung gitu. Sekarang waktu ngambil baju itu kok. Ambil Udah mulai untuk pedeh. Sih. Iya nah. Untuk pedeh banyak. Angin mau sekarang banyak. Ese. Pada alon banyak pelek. sebelum itu bapak ngomong di depan sebelum 3 hari. Kadang pas selama dua mau tengah ada yang pasang kayak ya. Karena yang mulai temenang kan budak kan fisik kota lemah. Tapi istirahat. Ini masih bodoh. Pulang subuh. Anak sudah dikirim banyak. Santai. Pulang kadang kalau penyakit imun akan lemah. Sampai di sekolah-sekolah. Takut. Cepat tularan.